Bueno, acá le sacamos la tapa del acelerador y como pueden ver hace un pequeño ruido. Ese pequeño ruido como un crujido puede ser o porque está seco, porque le falta grasa y aceite para lubricar el cable, o porque está dañado el cable, así que ahora vamos a averiguar y vamos a tratar de solucionar ese sonido. Bueno, y desarmé, como pueden ver está re seco, así que ya le puse aceite así que vamos a proceder a colocarlo. Vamos a echar un poco de WD-40 acá dentro del cable porque también puede ser eso con las lavadas y todo eso se quedó seco. Así que bueno, si se dan cuenta ya hace menos ruido. A medida que le vamos haciendo así se va lubricando más y va parando el ruido. Bueno, ya terminé de armar el acelerador, quedó mucho mejor y mucho más livianito porque antes estaba un poco más duro acá y ahora está más suave. Así que bueno, espero que les haya gustado el servicio.